Sakbay pay nga dadaka sa mapasamak iti may sa lalaki ang nakaturog iti kalsada sa Jayluna ket dagos daytoyan at tinulungan dagiti kamang ti First Apayao Provincial Mobile Force Company. Iti panagpatrolyada nakita dati lalaki ang nakaidna iti National Road iti Barangay Quirino Luna. Napagad launay para iti biag daytoy ken kastamat kadagiti motorista a dumaldalan sa jay. Inasat ganda ti matmaturog ang nabarteg a lalaki ken kalpasan daytoy ket iniskortan da paturong iti barangay hall no sa dino na ipayan isuna iti nasayat a lugar tapno aginana. Sanlanga iti pantalinaw ti linak ken kapnya ti dedikasyon ti unit ngem karamat iti panagserbi kadagiti agkasapulan ken panangipateg iti komunidad. Pudno unay nga wan kaparis tiragsak amarik na iti panangipaay iti serbisyo komunidad.